Ӗҫ укҫи пӗчӗкки, спутник хулара ҫулсем япӑххи, урамра ҫӳп-ҫап выртни. Химиксен хулинче пурӑнакансем те ҫивӗч ыйтусем хускатаҫҫӗ. Вӗсене тепӗр хутчен ларура пӑхса тухрӗҫ. «НОВЭК» управляющи компанийӗн суя ӗҫӗ-хӗлӗ ҫиеле тухнӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ ӗнтӗ. Унччен маларах вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти хваттерсен ҫуррине хӑтлӑхпа тивӗҫтерессишӗн яваплӑ пулнӑ. Халӗ икӗ тӗрлӗ квитанци илекенсем кама укҫа тӳлеменнине пӗлмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак управляющи компанипе килӗшӗве татма тата хальлӗхе укҫа никама та тӳлемелле мар тесе сӗнӳ пачӗ. Суд пурне те хӑй вырӑнне лартмалла. Урамсене тирпей кӗртес ыйту та ҫивӗч. Ҫӳп-ҫап пӑрахмалли савӑтсене сӑрлама, нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнче спорт хатӗрӗсем лартма, ачасем валли вылямалли лапамсем уҫма хушрӗ. Ӳссе кайнӑ йывӑҫсене касасси, ҫумланнӑ чечексене тасатасси пирки те сӑмах пулчӗ. Михаил Игнатьев хулара пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн шӑтӑк-путӑклӑ кӳленчӗклӗ ҫулсене юсамаллине аса илтерчӗ. Пӗтӗмӗшле республика хыснинчен кӑҫал ҫав тӗллевпе 275 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 89 картише юсанӑ. Вӗренӳ ыйтӑвне 50-мӗш ача садӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан тытӑма каччӑсем те килме хирӗҫ мар-мӗн. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫ укҫи нумайӑшне тивӗҫтермест. Ҫитес вӑхӑтра кунта тепӗр ача сачӗ хута каймалла. Транспорт йывӑрлӑхӗсемсӗр мар ку хулара. Автостанцине килнӗ-килменех республика Пуҫлӑхӗ унӑн тирпейсӗр тулашӗшӗн вырӑнти пуҫлӑхсен питне хӗретрӗ. Вӑхӑта кӑтартакан сехет ытла пӗчӗк пулнишӗн, ҫулсене юсаманшӑн та сӑмах лекрӗ. Талӑкра кунта 2000 яхӑн ҫын кӳрсе ҫӳрет. Вокзала пухӑннисем ҫулсем япӑххине, сӗт юр-варне йӳнӗпе пуҫтарнине, хӑш-пӗр ялта газ хальччен те яманнине сӳтсе яврӗҫ. Эсир питӗ хытӑ куҫҫуль юхтарса калатӑр ку сӑмахсене. Эпир паянхи куна конкуренци туса кам йӳнӗпе илет, вӗсене сӗтне суттарасшӑн мар. Вӑл тӗрӗс япала. Эсир сӗтне паратӑр пулсассӑн, эпир илекенсене ним те тӑваймастпӑр каллех. Сирӗн пире итлес пулать. Пӗрле, пӗр шухӑшлӑ пулса ҫав вӑйпа пирӗн вӗсене ҫӗнтерес пулать. Михаил Игнатьев ӳркенмесӗр автобуссене кӗрсе пӑхрӗ. Хуп-хура та тусанлӑ урайсем ун кӑмӑлне хуҫрӗҫ. Водитель йӑлтах тирпейлеме шантарчӗ. Троллейбусра вара кун пек ҫитменлӗхсем ҫук, таса та тирпейлӗ. Малалла Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ лавккари, пасарти хаксене тӗрӗслеме пуҫларӗ. Ял ҫыннисем кунта хӗрсе кайсах хӑйсем ӳстернӗ ҫимӗҫсене сутаҫҫӗ. Эсӗ лартнӑ яровизаци тунӑ ҫӗрулмине или помидорпа саженцы туса лартнӑ? Кашнине алпа пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, да? Вот яровизаци пулать, вӑл ӳссе ҫитет, и Халӑхна эсӗ агроном уже великий. Таварсен пуянлӑхӗпе киленмелӗх пур. Ҫавӑнпах кунти лаптӑк та сутӑҫсене тӑвӑр пек туйӑнать. Нумаях пулмасть кунта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Халӗ ҫумӑр та, юр та хӑратмасть. Михаил Игнатьев та тутлӑ шӑршӑ саракан ҫырла витрисем патӗнчен иртсе каяймарӗ. Алло, ҫӑмӑл пултӑр. Мана питӗ ҫӑмӑл. Вот как ку кунран кашни кун ҫакӑнта килӗр, сире кашни кун кунта укҫа паракансем пулаҫҫӗ. Пуҫлӑхсен сумлӑ ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкар халӑхӗ уҫӑлса ҫӳреме юратакан ращана та ҫитсе курчӗ. Унта ачасем валли аттракционсем ҫитмеҫҫӗ. Экономикӑпа социаллӑ лару-тӑру спутник хулара ҫӑмӑлах мар. Ку йывӑрлӑхсем пӗр кунра сиксе тухман, вӗсене татса пама вӑхӑт кирлӗ. Пухура Михаил Игнатьев Чӑваш Правительстви Ҫӗнӗ Шупашкара тивӗҫлӗ шай таран тимлӗх, укҫа уйӑрмасть тени суя сӑмах терӗ. Малашне те пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Анчах хула ертӳҫисен хӑйсен тивӗҫне туллин пурнӑҫламалла. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Александр Петров, Республика.